pa helitewbe gu mesuiyiba ne i tui mak ku lei. Zai pelungme sugun chau mak ge, heki tewchuaba ne kauseu kela tau lei. Chiziegene sugun chuk lu ze teleu chu ra, pe pîme ’ntip lube gu ki tew ra, sapchu ra kaseube ze anui hangge kanangbe de lei. Chiziegene Paul ne Kolossiame dage rang aibe, Kolossia peruak 2 gu pedum 6 nai 7 ge rang ai dibe sambam tei lu ze, naikum tingkum karchi patbe ge anui sap kai rabe ze, kechui ngai dai lak tibe Khrista gene mepî dim ai lube, pe mâ tering hie lube, Khrista ge pe mâ tering hie lube gene teleu chube ringting tew ke lei kaseube lam ge nguaki ’nsam mai de lei. Kolossia peruak 2 gu pedum 6 nai 7 gene acheu rang lei. Khrista ningnui wangpeu dagene ngau lube luigum ze pe dage lung ze bam bam lau, pe dagene sap ze bam lau, pe dage pe mâ tering hie lu ze tew ’nsap chu lau, teleu chu lau. Zai nang keneibe ze ketei dibe luigum ze ngin mak ze bam lau, zai ketuabe ne phuikit ze nang lungge phui niampatbe gu ketuabe ne sau mak ze bam bam lau, seu ze Kolossia peruak 2 gu pedum 6 nai 7 ge Paul ne Kolossiame dage rang ai lei. Chi Kolossiame dage rang ai dibe sambam mai ze namai anui hangge du rang gaibe, zai anui hangge du pegi bambe sam aize rang keli ge dai de lei. Chingbang kena ling aibe luage, aliame kat, aliame kat ling aibe luage, kat zane pe bang hu lau wa lu ze pe mâ ze pelungme gun chuk mak. Kat zane pe mâ ze pelungme gun chuk ti. Acheu di na, tingkai wangbe luage pe bang hupeu pe mâ gun chuk makbe kau de leibe chika de lei. Zai kau kansui de lei, chize chi de lei. Kane pe mâ tering hi ’nchuk lube peu ne, tingkai gui bambe leu du, tunghi chibe wangbe leu du, samtip lu lei, ging ngam lu lei, kau tat mak lei. Chigum ze anui ringting ge, tunghi chibe wang gu lei, mesie chaibe hi wang gu lei, ning kansiabe hi wang gu lei, kakebuakbe hi wang gu lei, zai nang ane aigum tew ra ku lei, chigum lung ra ku lei, chigum samsa ra ku lei, nang puani changbe chigum kai ra ku leibe, ki ze, zai mizatme gu pebau ruage bam age chigum tew ra leibe ze, tew mak dau lakbe mi, tew nei makbe ramme changbe tew rabe ’nchui ramme pelane dau gu lei. Aigum ramme leine kahedaube luage, nang gu Christian ringting, keneibe gu ringting zane, sap mi lau, sap ’ntip lu lau, Christian ringting ane lung mi lu lau, seu ze Paul ne Kolossiame dage ketei gaibe. Chi lung mi rabe ze, Khrista ge mi mâ tering hie lube, pe mâ gun chuk kai lube gene, anui lung mi lu bui lei kaseube ze, Paul ne Kolossiame dage keteibe gu sambam aize namai, anui lei ze, Khrista ge mi mâ tering hi ’nchuk kai lu ze, lungchu ra, anui teleu chu ra, ringting teleu chu ra, sap chu ra, kaseube ze, anui hangge du namai lu ze, heki ’nsam mai ra de lei. Rooted in him, pe dage pe mâ gun chuk kaibe, kaseube ze, chingbang pe mâ ne helame ngau ku mak lei. Pelungme, pe mâ tat gu ka'nchukbe, pe mâ tat gu ka'nchukbe luigum ze helame du ngaupat lei. Pelungme pe mâ ze rarip bam di na, pe peireime pe bang pe kei ze du rarip bam gu lei. Pelungme pe mâ ’nzeitun ze chuk gu ti na, pe peireime pe bang lei ze ’ntatui ze mti ze hang gu lei. Chigum kau lei, pelungkime tering hi ’nchuk kai dibe luigum ze helame mi tâtew lei ngaupatbe kau lei. Chine mi mâ tering hi ’nchuk kai lu lau. Chige hedui bambe riâ changbe, kedei changbe ting wang di leu du pe mâme pedui hedui bambe bam ge gut chang lu ze bam di zai ne, nang ze chang ze bam de lu, kedei perei helame tingrui keu mâ bambe leu du nang ranchi ze bam gu lei. Chipau gum ze herasam ge mi mâ tering hi ’nchuk kai ra hangge Paul ne namai anui du kacheu ai de lei. Chigum ze chinggiebe redwood kacheube ching ze kedei perei ge pe zi tatbe ching lei. Pe bang tiebe lei ze feet 300 riâ ze teme teme ti hangbe kau lei. Chize pe bang hube tiebe runne ze pe zi tatbe gu mak lei kane pe mâ ge pe zat chambe ka la lei. Aipau ching ze pe bang tie da ze pe mâ ze himgun chuk ku lei kacheube gu philosophy ge bam mak lei pau bang gene. Kane pe mâ ze di lei, di lu ze ra tippat ze pe zeu ge sau kai zene, pe mâ kat ne kat tu ra helam kit ze chuk gu mak ze, kat tu helam pit ze heguak tit lu ze bam lei. Acheube dege pe bang tiebe feet 300 bang chize kau tat mak ze penui kat tu nggui lu ze sap ngam lu lei. Chize pelungki gu networking, pelungki ge kat tu kahegaibe, kanguabe, Zai kekat du guak lube ze peranchi gene sap lei kacheu lei. Chipau gum ze namai anui gu ringting private life, anui gu ringting, mi karunne gu ringting pebau ge, miramme gu ziegene, miramme keneibe ziegene I sap ra kacheube mak ze, anai keneibe kanumbe gu ringting ze Khrista ge ndaigum riâ ze, mi mâ tering hinchu lu la mei, kakellumbe ringting ndaigum la mei, Hera samkiabe ndaigum ze kethai ze la mei, zai ketuabe ndaigum lung la mei, Hera nai ndaigum ze ngua la mei kacheube ze, anui riam mi ra lei, chipau zu du rang lei, pe mâ tering hinchu kaibe kacheube ze. Anai keneibe ze, Herame ngau aibe gane, keneibe rasam ramme sa ze bam lu gu lei, kane, pe lungki ge ndaigum mei kacheube ze, pe mâ ze himgut nchuk mak tina, kau ai ra seu kela la de lei kacheube ze, rasam gene anui du keteibe gene ngau lei. Pa ndage, nang heraki tat nri bam lu bui, Hera tâtew nri ze bam lu bui, herakiangna ge du nggua ze bam lu bui, Bible lei ze chî misang ze Bible verse ram lei ze nang by heart tew ze chî ngkisang bam lu bui lei. Kane, nang gu pe mâ aize gun chuk kai lei mak na, chize kau rabe seu kela lamui de lei. Chine nang dage wangchang lakbe, tewdau lakbe, pelak gu lakbe daube luage, kahereube daube luage, herui sie ge nang rangga keu ze, kuklui ra hangge seu kelabe kau lei. Chibe ziegene pe mâ tering hinchuk kai rabe zane nang kesang de lei kacheube ze, aige Paul ne anui du rangkia gai de lei. Chine nai nsangne gu routine, nang nai nsangne ge tew rabe, tâ ze, nai nsangne ge tew ra sak ra hangge kanangbe luigum ze, na tingchua tew lu lu su na kahegi wang dai ze, nang nzei dai kacheube luigum ze. Chigum ze, herui sie ge, herui gu hetak, kakellumbe nai, herasam, kia gaibe, chize, anai chipau hetak tew mak na, herui sie ge mi mâ ze, Hera dage tatgun chuk la, himpen chuk la ke lei. Chigum ze tew ra sak ra kanangbe tew bam gum ze, herasam kiabe nai, kakellumbe aize, tatgun chuk kai mak na pe mâ sing pa lak ta ze, Hera dage pe mâ sing pa ra hangge, kakellumbe nai herasam kiabe ze anui tewmi bam ke lei, seube du, I kiam gai lei. Zai, build up in him, aseu lei. Pe mâ tering hi lube chângge, pe dagene tewchu lau, teleu chu lau, seu lei. Pe kui sun chuk lube châng gene nang heki tewchu lau kacheube kau lei. Pe kui sun chuk mak tina, heki tewbe ze heki tew hu hang dau lak ke lei. Tew ntie pa lak ke lei, tew ndi pa lak ke lei. Pe kui gu hut ge tew ra chang di de lei. Chigum ze, namai Paul ne anui du rang aibe ze, Khrista ze anui hangge chingbang chîngchu ra hangge deinia yibe, zai Khrista ze anui gu tewchube gu pedimpung gu peranchi chang de lei kacheube ze anui hangge rang ai lei. Tingbia ge, tingtu ge, lungbe dui kang ne penui heki tewchu ra zaine, sugut, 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 sugut ze pesingme ntukâng deisang sutau mak tâne sugut lu zene penui heki tew lei. Asei mak ti zane tesei moi kiebe zeu beibe ziegene tingkai tung hi wangbe luge kau seu kela ta de lei. Chipau luigum ze, chipau ram gu pa ndage pi lu ze Jisu ne Matthew peruak 7 gu pedum 24 gene 27 ge, tesei moi zeu ge heki tewpeu benai chukâng chudi reige heki tewpeu rasam tei ndaibe ze chigumbe du rang de lei. Chine spiritually herui sie ge anui ndagum tak tew ze tat ra lau na, herui sie gu miringting teleu chube, zai herui sie gu ringting ndaigum chak tew ze anui pelui hangpeu ze teleu ai mei kacheube ze Khrista dage tatgu kaibe chai sui de lei. Khrista ge ngeube chai sui de lei. Khrista ge mi mâ tering hi gun chuk kaibe chai sui ze anui ringting kateleu de lei kacheube ze namai herasam gene anui ngau de lei. Ena helame pelui ngaupatbe teleu chube aize, anui gu decision making, anui lungsap kaibe, zai anui dage mâ tewdau lakbe, pelak gu lakbe, hedaube luage, seuna, ndaigum tak tew se, a gu rangkâng hang ndaigum tak tew se, rangkâng wangchang lak ku da kacheube ning pat rai ze bam mei, tew ra sa ra gau da kacheube ning pat rai bam mei. Khrista gene sapchu lungbe dui kang ne, pelak gu lakbe, dau lakbe, hedau gap kaibe luage Hera dage pa karai lang lei. Rangkâng hang ning hereu rai mak lei, tew ra sa ra hang ning hereu rai mak lei. Kane Hera dage pa karai lei, Hera dage ngeu rai lei. Chipau ze Hera dagene tewchu lube gu ringting gene chize ngau lei. Chidaze anui ne tingnai nsangne ge anui karunne michu samneu rabe kat zene, I kaningbe, I tew bambe ze Hera ning nai nzau mi nzau mak mei kacheube ze anui neu gai ra chang lei. Neu mak mak tina, anui mi karunne mi kaningbe tew tat tibe luage, I de lei, nzei de lei, bam leu su du mau la leu chi lei, pethâu mak la leu chi lei. Chibe ziegene Hera dagene ngeu ai ze neu ra chang lei. Pa kechumbe ge ngkeu dai ze, strengthen in the faith as you were taught. Nang chu ketei gai dibe luigum ze, keneibe ge nang ran tew nchi ze bam lau, seu ze du rang lei. pa kechumbe ge chize rang de lei. Chize keneibe kaseube ze milung gene ning ai ze, as i ’nnum lei za, i ’nnei lei za, a lung wangchang lei za kaseube mak lei kane, Khrista ge ngeu sing aibe, Khrista du ’nggui sing aibe, Khrista du tei sing ai dibe. Chipau du rang lei. Aize kutewbe ne Paul rang laube ze Kolossiame herakiangna ge, penui du ketei ’ngkui gaibe, ketei gai maube, mixed philosophy, zai penui du ’mpui zu mau ai rabe ramme ze, ketei gaibe ramme, kakebakbe ramme pa ’ngkiebeibe ziegene, Paul ne, nangnui du ketei gai dibe, nei rabe tak, ’nnum rabe, Khrista ge samtip rabe tak ze, nangnui ngai mak ze tei ’nti bam lau, cheu ze Paul ne rang ai lei. Chigum ze namai kedei perei ge anui du zu mau ai rabe, zu kedat kai rabe, tew mau ai rabe, ning mau rabe, pelane lamui lei. Hera ga lei changbe nang chu ketei wang gu lei. Nang ’nnum ame ’ngkau kangnum lau kaseube lei ze, michu chuapelak kai ze, mâ chime ram ne michu ketei wangbe luage ketei mau rabe du pelane lamui lei. Chigum ramme bambe luage, nang chu ketei gai dibe, keneibe, kangnumbe sap rabe ze, nang sap mi bam lau, seube kau lei. Chine, kahara ra zene, hegeiria puidibe ze, anui ngau lei. Chi hegeiria puidibe ze, pe pui geiria melangbe kane tew kau mak lei, kane peria pui, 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 ramme, kebitri ga lu ze, heneu herua ga lu ze, tewpatbe kau lei. Aseu bei dege peranchi ze zu ngam lu lei. Chigum ze namai, anui ringting lei ze, hera sam nai anui ringting ze, kena heneu teri ga lu ze, anui lung ra hangge chang lei. Aseu mak ti zena, mekau rune sam ngam lak lei. Pe zierit pungwangbe luage, mi dage kahereube wang luage, ging ngam lak sam ngam lak ze tap kai di gu lei. Chiziegene, tap mak ze sap ngam ra hangge, hera sam benai anui ringting ze, tei herua gai ze, lung herua ze, hera sam benai, heneu teri gu lu ze lung ra hangge kanang lei kaseube ze du, anui chi ai mi ke lei. Zai, keneibe, anui ringting aize, hera sam gu ka'nzeibe gene samtip kai mak tina, zai, hera Jisu Khrista gu ripat kaibe, sam ka'nzeibe ge anui ’nnum ai mi lu mak tina, ketei kedat kaibe wangbe luage ’nnum mi ta dibe, zai miran ga keu dibe, ning tegeipatbe chigum ramme zu pat ku lei. Chine, hangsangme ne, nang suage, Jisu ze du ketei gaibe peu yibe kat te lei, kaledeipeu yibe kat te lei, aseu ze, nang chu sai bam dau bui lei. Zai chigumme ne samramme ze nang chu rangwangbe luage, Jisu ze ripat kaipeu de lei ze sap kai ngam la kane, he is also a good teacher. Pa lei ze ketei gaipeu, ledeipeu hangkat yibe kat te lei ze, runne sap kaibe luage nang daigum tak tew sa ra lau. Pa ze ledei gaibe peu yibe kat runne mak lei kane, pa ze ’nripat kaibe peu lei kacheube gu keneibe kanumbe ze anai sap ngam ra chang lei. Chipau sap ngambe ringting tew ra hangge, chiziegene Paul ne rang ze, nang keneibe nang chu ketei dibe luigum ze sap bam lau kacheu lei. Chigum ze, namai anui Apostle Creed, keneme dui kang, Jisu keneme dui kang ne penui keneibe gu sap, te sap, sap kai dibe gu sapbe gum ze, namai anai lei ze sap ra hangge chang lei. Understanding why we believe and what we believe. Nang kau ziene kanum lau zai nang kanum ze ne kau lau kacheube chi ra nang lei. Chize chî mi ze nang lung lei na, pe bau, zai kining ge, nang ki kelak ge, kelum karuabe, zai pe bau point point ne, raki zena di, dibe raki di, dibe mega church me nang gu peruabe ziene, nang gu kenei wan tip sau mak gu lei. Kane, hangna hangchum, hangmedai mengeu, hangseruk sena kaheruabe bam ramme ge wang herua ze, heki ’nsam ze, keneibe, deu ge heki ’nsam ze, herasam heki ’nsam ze, hera leu tew ze, kelum kaheruabe gene, chigene nang ran tew ’nchi pe ra lamui lei. Chine pe bau point ne kaheruabe ramme, kelum kaheruabe ram ge nang telam gai di se lau, kane chige nang lung kai mi ze nang lei ze, kelum kie ze bam bam lau, gua mi ze bam, gua bam lau kacheube du I kacheu gai ni lei. Pa medaibe ge, overflowing with thankfulness. Ketuabe ne phuiniam ba ze lung lau se lei. Aize, hera du ketuabe lu tau ai mi lube gu pegut niampatbe gu result ngaupatbe ringting lung lau seube kau lei. Thankfulness, ketuabe ne phuiniampatbe kacheube ze, pelungki ge phuiting mak na niampat la kau lei. Pa helitewbe ne niampatbe tak tew bi leu stu, chize phuitui la kau lei, niamtui la kau lei, pegutpat tui la kau lei. Zai ketuabe kacheube zane, nang ne tua lau seube ziene tua sa kau mak lei. Misui mi misui mak lau, ze rasam sapeu ne sapchu lu ze, saibe ze, misui gum mi mak gum, mâ du ning dau mak leu lei ze, misui sia lei seu ra mak ka ga, misui lei, heu kakaibe gumbe. Chigum ramme gu kaheratbe, pa helitewbe, zai milung kesang sing gene pat makbe, pegutpat mak leu stu, pegutpat mei mei ziene, eu lei, pegutpat lei seube, chigum ramme zene, hera ngeu tew ndi si lak lei, chi, chigum ramme zane, niampatbe gu suigut ka mak lei. ’nniampatpat ketuabe mak lei kacheube ze anui chi ai mi ke lei. Kane ’nniampatpat ketuabe zane miram ne nang chu nang sui yi mi yi mak lau, nang lung wangchang mi wangchang mak lau, nang lung ring mi ring mak lau ze neu bam ra ga lei, nang dage ngauthuak tat ti gu de lei, nang dage nang lung wangchang ze nang Hera du tuanei tat ti gu lei. Naturally, mi dage Hera ne ne kau tew di mei kacheube ning tau ze mesuibe ne puiting bam di gu lei. Hedui ketia hiak pum bambe ge nang piakpoine tei lu ze wang ’nduai zene, chipau piak ze ’nduâ phui ra kuâ nang mak le lok gene phui gap phui gap te gu lei. Chigum ze anui dage phuiting dibe luage, ’nniamba dibe luage ne anui kuâ bam ra nang mak lei, kane meram ne neu bam ra du nang mak lei, kane nang dage suibe luilung ze ngaupat ze tat ti gu lei kacheube ze anui chi lei. Chiziegene herui sie ge anui Khrista ge pe mâ tering hie lu ze lung di na, anui pa ka'nggiabe pa kehungbe ze ning tau tan bam gu lei. Anui pe dagene tewchu lube gu ringting, teleuchu lube gu ringting chang di zene, kahereube lu du, katemibe lu du, pelak gu lakbe lu du, Hera ne kibe peu lei, pa ne num tewdaubibe ka'nggiabe ne phuipeu leibe ze anai dage ngaupat ze Hera du ngau bambe gu lei. Zai anai ze Khrist keneibe tew ’ntip kai lube, meran tew ’nchi lube gu ringting lung di zai ane, anai dage kahereube wang bam leu se du, Hera kibe ge num tewsau mak ze num bam bam gu lei. Ketuabe aize, anui ringting gu, mi luilung, zai menîmtewbe ringting gum ze, menîmtewbe luilung chang di gu lei. Zene Christian raime dui kang, penui ne Hera du tuâ ze leu tew lei. Paul nai Silas du kebangki ge lak lak lu ze, penai du kebangki ge, penai ba hegei kap kai lu ze tuâ be leu se du, penai heleu tew ze Tingwang zu tuâ bam lei. Aize penai du lak ze kebangki ge kaibe ziegene tuâbe gu mak lei. Kane penai lungsui ge ketuabe ne, Hera kibe peu ne, anai du ngua la leibe chî lu nnum lu ze, pekitpat ze Tingwang zu ketuabe, ’nniampatbe gene Tingwang zu ketuabe la leu lei. Chigum ze, kahereube wangbe luage tuâ chi ta dibe ringting hedau daube ze, chize Hera du lu gai ’nchuk makbe gene bam de lei. Kane Paul nai Silas lu ’nchuk kai lube ziegene, hereu ze, lak lu ze, jail ge tuâbe leu se du, penai Tingwang zu tuâ ngambe ze, penai du jail ge tuâbe ziegene tuâbe gu mak kane ’mpui ’nniampatbe gene tuâbe chang de lei. Chigum ze anui li ze ketuabe peichi bam ra lei. Zene ketuabe aize anui ringting gu tâtew, mi ringting nai ’nsangne ge ketuabe, ’ngkau ziegene tuâ ra mei kacheube lei ze, kethai ze ning ze Tingwang zu tuâ ze, zai Tingwang ne ne kau tew di mei kacheube anui ning tau ze tuâ bam ra hangge petau sing lei. Zai anui ringting ge kahereube de kau mei pat ze bam leu su, Tingwang zu tuâ chibe ringting chang ra lei. Chine anui ringting kaukeu mak ze, zai ngam lakkeu di mak ze, huikeu mak ze, sap ze bam rabe ringting chang gu lei zane, Paul ne rang ai dibe luigum ze, pe mâ tering higeu kai lau, chi lu chang, pe mâ pekui su mi lu ze, pelungbe dim mi lube chang ne, teleu chu lau, teleu chu ai lube ze, peran pei ’nchi lau, peran pei ’nchi lube ge, ketuabe ne phui ’nniam ze lung lau. Chine, herat ne pa helitewbe gu ketuabe ’nniampatbe zane, pe hinsangne ’nniam bam mak ku lei, ’nniam ta di de gu lei. Zai sun chuk lau mak pe ki ane tew ’ngku chu dau lak lei. Zai samti mak pa ne tunghi wangbe luage kau di gu lei. Chibe ziegene namai nang re, nang mâ Khrista ge tering hi chuk kai lu la mei? Nang gu private life, nang ringting ze, Hera nai nang nai kakge ’ntip lube peichang lu lau. Nang Khrista gene teleuchube ki mei, teleuchu mak lau. Teleuchu mak lau lena Khrista dagene, nang ringting gu tâtew leine, pampui leine, every area of your life, chize Khrista gene pedimpung tew lube ringting chang lau. Nang ze keneibe ze, peran tew ’nchi lu la mei? Hera gu keli zat makbe, zai keli dai lak tibe, ka'nzeibe, kapelingbe gene, nang gu keneibe ze tew ’ntip lube chang lu lau. Zai nang gu ketuabe phui ’nniam la mei, phui ’nniam mak lau. Chize Khrista gu ka'nggiabe ge, ’nggui a lube gu, nang suigut sap lube, nang ranchi, chigene phui ’nniampatbe gu suigut ze, pe hinsangne ge peilua ’nniam ze bam bam lau. Kedeiperei ane nang chu peibe zane, namai aia ngau i sang i de lei ze pei lei, deinia mai gum, balu mai gum ze. Kane Khrista ne peibe zane, Khrista chu di, pereige sap lu ra hangge pei lei. Chiziegene, namai, nang daigumbe gu pe mâ, zai nang mâ ze ’ndairiage himchuk gu la mei kacheube ze, tingkai gu wangbe luage nang dage, kautat penai kautat makbe luilung gene, chize ngaupat gu de lei. Chibe ziegene, Hera ne anui du luneibe luigum ze, pe mâ tering hi ’nchuk lu ze, pe dagene teleu chu lube ki, keneibe tew ’ntip kai lu ze, ketuabe ne phui ze bambe ringting, aize Hera ne anui du luneibe ringting lei. Chipau ringting yibe lung ra hangge Hera dage tatgut ze anui lung lu ke lei kacheube tingkum dimchube luage, haibena dage kacheu gai lei, kacheu gai dibe sam, aize seu gai lume, lu gai lume, pung gai lume, ’nteumena reige Hera ne hingnam gai zai tew ’ntip kai dibe peichang di lau. Amen.